Etu ama Tripura he women youth enika para bhabona kuri kena kiba ekta kam hobo. Diphu para gospel team aha, pastor ekjon hisab ekta kobole mata ante naam rakhibo karne duita baksa ase. Moi tu thani para ulabo niki, etia hi ulaise, bishi khushi ase. Luke chapter 19 verse 1 para ami puri dibo. Tate enika likhi kena ase, Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." Amen. Praise the Lord. Thank you. Yate koise aji dunia manu tu kisim kisim banabole ichha, kisim kisim kam kuribole plan kuri ase. Kintu bohutu manu tu nuware. Ki karne Isor para mili kena kam nokore. Nijor nijor ichha para he kam kore. Etu para nijor shokti tu manu ase, ami kiman paribo na. Etu karne Prabhu Jisu logot ami log hobole ichha kore. Ami khan sob no poncha manu, ami khan sob papi manu, ami khan roikha pabole rasta nai. Aru ami khan roikha pabole rasta kisim kisim manu khan tu pathor puja kore. Kisuman kisim kisim tu sab dekhile bi, etu he Isor koi kena bhabona kore. Hoile bi tai khan najana karne. Etu karne aji amar lokke moi kobole ichha jua tu Bible kotha kobole ichha jua tu Zacchaeus tu tax collector ase. Tai tax collector ase aru tai tu ekdom Isor dikhibole mon jai. Kuntu Isor asol ase na? Kuntu Isor asol ase na? Tai dikhibole, tai bujibole bishi ichha thakise. Etu karne ekdin Jericho nogor te Messiah Isor Jisu tu ahibo koi kena khobor paise. To Jisu keneka bostu tai sabole bishi din para bisari ase. Kele mane bahut jaga te tai log pabole ichha ase, dekhibole mon ase, hole bi khata. Khata. To ekdin Jericho nogor te tai ahibole thaka time te, aru Jisu to aji yate ahibo. Healing dibole, bemar bhal kuribole, aru mora mori jinda hobo karne. Aji ji hole bi moi sabo. Ji hole bi moi sabo. Jisu keneka bostu. To keneka tai iman bisari ase, etu Jisu ke dekhibo karne. Aja moi khata ase, iman manu ase, crowd of people, aji bi moi na dekhibo. To tai ekdom mon jur pra dori kena eta Jisu ahibole Jericho nogor laga rasta te eta gos eneka asile. Tai tate uthi kena tate ase, yate ase, aise. Manu khan sob clap kuri ase, "Oh, Messiah Isor ahise, ami khan bemar bhal hobo, ami khan dhon hoi jabo, ami khan ki khushi hoa khushi hoi jabo, aru ami tu aji dangor bemar ase hoile bi moi itu bemar tu bhal hobo karne moi, ei, tai ahise," koi kena hala kurise manu khan. Etu karne amar jibon ami noponcha manu. Ami khan jibon ami eku dukh ase. Dhoni hobole mon ase. Aru amar upor jibon, othoni gana kora amar chairman koa nisina, biya manu khan sundor hoi jabo. Aja sundor hobole ichha. Suku dekhibole mon ase. Tenehole eitu khan tu sob manu khushi kena Jisu aha time te hala kurise, koi Zakia tu koise. Acha, ahise, ahise, ami sai Isor ahise, Messiah ahise. To thik Zacchaeus tax collector, papi manu hole bi Jisu ke dekhibole mon jua karne. Jisu ke dekhibole mon jua karne, tai gos kapi tai uthise, etu para Jisu tu sai. Zacchaeus, iman Jericho nogor te iman crowd of people tu, apuni he ami ke bisi din para log pabole ichha, amar chehra, ami ke Isor buli keneke ase janibo karne ami gos ta kotise. Ahibi. Nami ahibi, aji moi agot apunar ghor te thakibo. Eitu karne amalokor jiwan kiman jon manu hole bi, apuni dhon hobole mon hole, apuni education bhal hobole mon hole, apuni state mangi kene state pabole mon hole, district mangi kene district pabole ichha hole, aru apunar nijor bacha maiki bhal hobole, aru bhal shanti family hobo karne, Jisu ke dekhibole mon jabi de, Zacchaeus nisina. Tai tu tax collector ase, kara manu ase, moi tu papi ase, keneke rukhiya pabo? Asol Isor tai dekhibole mon jai, dekhi, tai bisara karne, nami ahibi Zakia. Apuni ghor te Jisu tu, Isor, tai Zacchaeus tu, Isor, ami papi manu ase, ami manu ke dhomki dia manu, ami manu ke ekdom gussa kora manu ase. To apuni amar ghor thakile apuni papi manu tai laga gang neki buli bhabibo. Isor para ki koise? Zacchaeus, tumi he ami ke bisi bisari ase, tumi he dekhibole mon bisi jaise, Jericho nogor te. Manu ki koribole dibi, ki bhabona korile bhabona koribole dibi, kintu apuna ghor te thakibo. Eitu pora, hey, ami tu papi manu ase, ami noponcha manu ase, aru ami tu iku najana manu ase, ami tu iku nathaka manu ase, koi kena ami khan Jisu ke dekhibole mon jai kena, ami khan hodai prarthana, hodai prarthana korise koile, Zacchaeus nisina ami bisarise koile, pabo de, iman bisas kuribole. Moi pap khema pabole napare de, khema pabole Jisu ke bisari. Dhon hobole apunar ichha hole, apuni Jisu ke bisaribi. Apunar bacha khan bhal hobole Isor ke bisaribi. Apuni mota maiki bhal thakibole hole Isor ke bisaribi. Nohole aji duniyat apuni khan dekhi ase. Maiki bi mota ke moraise, mota bi maiki ke moraise. Bisi apuni khan dekhise na? Eitu ki karne hoise? Number one, dunia laga dhon, ekdom luxurious life bisara khan karne, mangso te bhabona kora karne eneka hoise. Isor najana karne mota ke bi moraise. Isor najana karne maiki ke bi moraise. Isor janise koile, ketiaba bi eibilak kam nokoribo. Hey, amar Jisu ke biswas kora khan. Ami khan denomination bi nasabo. Ami khan sabo lagibo. Eitu manu hosa Isor ke bisara manu ne? Eitu manu hosa Jisu log pa manu ase ne? Ami khan, apuni nije pobitro atma ase koile tu, ami tu psychology porha nai. Hole bi moi manu ke ekbar dekhile moi jani jai. Jisu pra moke gyan dise. Manu khan tu psychology pori kena he manu laga life jane. Moi tu Jisur laga hokti pura ekbar saise koile itu bodmas manu ne, itu kara hole bi tai bhitor te norom ase. Sob Isor ami ki koi jani bole. Hey, amalokor aji dunia Jisu bisari de. Kiman manu dhon hoi kena, mota maiki bhal na thaki kena, etu ghor tu dhongso hua bishi ase. Aru kunba family Jisu bisari ase, dukhiya manu khan tu ekdom dhon hoi jai. Etu karne apuni dunia ki bisare? Apuni Prabhu Jisu Kristo ke Zacchaeus nisina log pabole mon jabi. Zacchaeus tu koise, moi tu khatta manu ase, moi tu noponcha manu, moi tu kara manu, dunia te tax collector ekjon ase. Hoile bi moi Jisu ke dikhibole mon jaise, moi laga pap khema kore. Jisu ke dekh. So kios, bus pora nami ahibi, aji moi apni ghor te thakim. To Zacchaeus tu, suppose moi di disu, Zacchaeus tu itu. Zacchaeus apni ghor jabo. Tate pahunchise, tate pahunchi kena, tai ke bhal pora khua loa ki ki dise aru khala ki ki dia time te, Jisu tu koise, "Apuni ami ke dikhibole mon jaise, apuni sompoti adha moi ke dibo," koi kena koise. Etu karne aji pora apuni bi Abraham laga bacha, amar laga bacha. Etu ghor tu shanti ahise, etu ghor tu rukhia pa laga family ase buli koise. Tai bisara karne he. Tai bisara karne tai map bi sob khema paise. Aru tai laga sompoti tai ke adha, half of my property I will give you. From today, this house is coming peace and salvation, eneka Jisu yate. Etu karne amar kiman Christian family, ki denomination hobi, Christian kole Bible hisab te jabi, Bible hisab te jabi. Ajikali dunia te moi ekdin eta manu logot te bi, bura logot te bi moi ki koise, ajikali manu tu Jisur kam kura bi alag ase tu. Gari nathakile nabirai. Evangelist bi bike nathakile evangelist nakore. Nahole kom hole bi cycle hobo. No, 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 Jisu laga din te tai tu theng pura birai, birai, birai kena. Ami khan tu tai tu healing ase de, buli bole naam dangor lobole mon. Jisu tu nahoi, prochar kuri, kuri, kuri jai. Oh, Messiah Isor ahise neki? Ami jonom pora dunia te dekha nai, sabole mon ase. Ami ke bhal kuri dibi. Jabi tumi ite. Siloam laga pukhuri dhulabi bhal. Aru kisuman tu Lazarus mora 4 din pisot bi tai tu Mary aru Martha ke koise, "Apuni duijon kandi ase, apuni brother mora. Apuni biswas ase neki tai uthibo?" koile. "Aiya, Prabhu Jisu, apuni thakile nomoribole ase." Etu karne Jisu tu tai ke koise, "Apuni khan biswas ase koile, kot Lazarus ke khobor dise." So, yate ase, Isor koise. Bakos mati uthabi, bakos khulibi, kisuman gundhaise. Jisu te ako Mary aru Martha ke koise, "Tai uthibo koina biswas ase?" koise, Mary aru Martha ke koise. "Aiya Isor, apuni thakile tai moribole nohoi. Biswas thakar karne apuni piche piche ahi kena khobor dikha." To Lazarus, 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 tomar didi aru bhoni bishi kandi ase. Tumi olop homoi tupuni jua, uthibi. Uthise manu. 4 din mora pora utha manu bi. Etu tu kiman asurit laga kam. Iman asurit laga kam. To Jisu tu biswas nokoribo buli sob manu ke koise, "Age tai nomora agote ki khaise? Mangso khabole mangso dibi, rosogola khabole mon hole rosogola khabole dibi, ghor loi jabi. Mangso ki ki khabole mon dibi. Nohole utha nai neki, magic neki buli bhabibo, ki khabole ichha dibi." Hey, ama Christian friend khan, aji dunia manu denomination bhabona kori kena, aji dunia manu leader bisari kena jhagra hoise association te bi, aru ghor te bi dhongso hoise. Isor najana pora, Isor najana, Isor janise koile ami khan ekdom mili kena thakibo bhal hobo. Praise the Lord. Ami to amar church member etia ahise. Moi to kara ase pastor hoile. Kiba hoile. Hoile bi moi kara hoile bi moi morom ase. Hoile bi tai khan ke sika laga. Sika laga. Etu karne Christian friend khan, ami khan eta leadership kole, apuni khan jane leadership control kuribole keneka. Etu karne Jisu naam para apuni khan prarthana kuri kena thakise kole, sob mili kena bhal thake. Praise the Lord. Hallelujah. To aji mane lastly, Zacchaeus nisina Jisu log pabole icha hoi. Te mane moi kotha hamari ase, moi thakile maaf kuri.